PNTL liuhusi Departamentu Tránzitu Nasionál la tolera membru PNTL ho F-FDTL kondús transporte públiku no privadu la iha karta kondisaun. Xefe Departamentu Tránzitu Nasionál Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis Costa ba jornalista sira, liga ho infratór sira barak mak viola regra no fó razaun katak dokumentus haluhan iha uma. Tanba ne'e, husu nafatin ba motorista sira atu kondús transporte labele haluhan lori dokumentus karreta no motorizada nian. Atu nune'e, iha tempu checkpoint ruma, ekipa tránzitu husu karik, tenke aprezenta dokumentu sira ne'ebé válidu. Tránzitu nia hakarak mak kondús transporte atu membru PNTL ka F-FDTL tenke iha karta kondisaun, la'ós hatudu fali kartaun identidade ka ID card ou farda. Nafatin ba iha motorista sira atu kondús transporte, labele haluha lori sasán ne'ebé esensiál, atu bele iha checkpoint ruma, polísia tránzitu husu atu hato'o ba liuliu transporte nia dokumentus, no mós ema hirak ne'ebé mak kondús transporte. Labele iha situasaun balu, iha kazu balu, por ezemplu, fó fali kartaun espesiál sira-ne'e, karta ID card, ka servisu ne'e, ami la presiza ne'e. Ami presiza mak ne'e, primeiru mak ne'e, ó kondús karreta, motór, ó-nia karta kondusaun ne'e ó lori. La'ós fali ó fó fali kartaun polísia ka PNTL, ó fó fali kartaun F-FDTL, ne'e ha'u la presiza. Orientasaun ha'u-nia ba iha membru sira, ha'u ko'alia katak sé de'it maka hakarak atu fó nia kartaun PNTL ka kartaun F-FDTL, ida-ne'e la tuir lei i ita nafatin aplika koimas ba iha pesoál ou oknum sira-ne'e. Akontese, mas ita nafatin firme, situasaun balu iha PNTL balu mai hatudu nia kartaun, lae. Orientasaun ha'u-nia mak ne'e, ita hanesan forsa de seguransa, liuliu Polísia Nasionál Timor-Leste, mak sai ezemplu ba iha ema públiku sira hotu. Labele ita maka seguransa ba Estadu nian, tanba dehan ita lori kartaun oan ne'e maka dehan ita atu bele livre atu sirkula, ne'e lae. Tantu ba mós iha kolega forsa sira, situasaun balu ne'e akontese, i ha'u rasik maka haree iha tempu ne'ebá, ita prosesa tuir lei Kódigu Estrada. Ne'ebé ema hotu-hotu iha lei nia okos. La iha atu fó nia kartaun espesiál ne'e, ne'e sei la akontese. Não, tanba lei Kódigu Estrada, lei número 3/2000, deskulpa, lei número 6/2003 ne'e, nia válidu ba ema hotu. Ne'ebé sé de'it maka sirkula iha via públika, ho transporte públiku, tantu transporte privadu, lei ne'e maka sei garante ema hotu-hotu nia sirkulasaun. Nia hateten, nu'udar membru seguransa no defeza, tenke sai ezemplu ba públiku. La'ós uza transporte ho livre, ho de'it ID card ne'e labele. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.